Blotti comme un enfant au fond de son bateau, il luttait contre la peur. C'était un homme de la ville, un de ces hommes qui aiment les forêts de building, les sentiers d'asphalte, les parfums de goudron, les oiseaux d'acier. Rien ne le rassurait plus que les couleurs du béton et du verre, délicatement alliées. Les écharpes de fumée au-dessus de la ville, les écrans lumineux des ordinateurs, les foules aux heures de pointe. C'était aussi un homme amoureux de la mer. Amour incongru et complexe, vague à l'âme et mal de vivre, soif d'amour jamais étanchée, et existence sans grand vent dans les voiles. La mer dansait, roulait, ondulait, tour à tour joyeuse, agacée, sensuelle, offrant une vue aussi sèche qu'un désert. Du bleu, du bleu, du vide, tout ce bleu écœurant, tout le temps, à l'infini. Où qu'il porte son regard, cet immense espace mouvant, implacablement bleu. La mer indifférente à sa dérive l'entraînait au gré des vagues, nulle part et ailleurs, d'un endroit bleu à un autre, tout aussi désespérément vide. Parfois, l'eau et le ciel se confondaient en un long baiser azur. Le monde ressemblait alors à une sphère dans laquelle il se trouvait prisonnier. Quand venait la nuit, le soleil se couchait sur les vagues, las de sa journée. Le vent se chargeait d'embruns plus capiteux, et la dérive continuait. L'errance n'en était que plus douloureuse. Jamais il n'avait vécu une solitude aussi violente dans toute sa pureté, aussi aveuglante dans toute sa dureté. Blotti au fond de son bateau, sans matériel radio pour crier sa détresse, sans vivre, sans rien, il luttait contre la peur. Il sentait bien que l'enjeu était de taille. Il ne s'agissait plus de cette bouffée de stress avant que le partenaire signe le contrat, ni de cette bouffée de trac avant de présenter un projet financier à un public réticent. Non, l'enjeu n'était pas du tout le même. Jamais il n'avait eu à survivre. Un long couteau lui transperçait le cœur. La douleur dans sa caresse devenait une délivrance. Il laissa aller son souffle. Il ouvrit ses bras. L'agonie ne serait plus insupportable, ni le temps passé à devenir fou, ni la faim à lui fouiller les entrailles. Simplement, il attendit que le bleu pénètre sa peau et que la mer le porte dans son ventre. La mer qui, dans sa danse ténébreuse, cache une mort salée et salutaire. Il n'avait plus peur, il n'avait plus mal. Un bien-être tissé de paix l'entraînait loin des morsures de la réalité. Son âme volait au-dessus de l'eau et venait parfois, du bout de son aile, effleurer ses yeux clos pour y déposer, par petites touches, un sommeil tissé d'éternité. D'abord, le goût du sel sur ses lèvres, déroutant, puis savoureux. Puis, la fraîcheur de sa peau, blanche comme un appel au péché. Sa main légère et tendre lui caressant le front. Et ses yeux, dont la beauté appelait les larmes, douloureusement clairs. Il tendit une main vers cette fille surgie de nulle part. Du bout des doigts, il suivit la courbe de sa joue, de son épaule. Son sourire avait la grâce d'un ange. Il redécouvrit la saveur des larmes, lui qui n'avait pas pleuré depuis longtemps. Au-dessus des vagues, la lune étendait sa lumière blonde,
Le vent voguait sur le dos de la mer, bleu, infiniment bleu. L'inconnu se pencha vers lui et murmura: Fais-moi confiance, fais-moi confiance, fais-moi confiance, fais-moi confiance, fais-moi confiance, fais-moi confiance, fais-moi confiance. Elle détacha l'étoile de mer qui retenait sa chevelure. Que cette étoile t'apporte la providence, de la providence, de la providence, de la providence, de la providence. Il nagea un peu autour de son bateau, un peu triste de quitter cet ami qui l'avait protégé au fil des jours et des nuits. Il repensa à la ville. C'était un homme amoureux de la ville, un de ces hommes qui aimaient les forêts de buildings, les sentiers d'asphalte, les parfums de goudron, les oiseaux d'acier. Rien ne le rassurait plus que les couleurs du béton et du verre, les écharpes de fumée au-dessus de la ville, les écrans lumineux des ordinateurs, les foules aux heures de pointe. Il repensa à la ville et c'est à peine s'il eut un pincement au cœur. Pour la première fois de sa vie, il se sentait à sa place. La liberté existait donc dans les flots, si bleus, si bleus. La jolie sirène riait de le voir, si maladroit avec une nageoire, et déjà l'entraînait vers le large. Sa vie de dauphin